An Doras faoi Ghlas, Leanach trí déag. An Sara na bhí an. Jim a daddy agus mammy ag siopadóiricht agus dog siad Sean agus Sheila a bhail an si. Bhí na páistí ag tóirt éad an óir a beag frisin. Níor a si ach trí bliana da ís. Bhí an lá fliach agus his Sheila sa siomra sitte ag féachant éir an telefís. Cluhe cis fele a bhí ar siúl agus bhí an siimic is a gluhe. Bhí a bhróga pelle an ghlan ag Sean sa gistin. Bhí nóra ag súgra de hain in áit égan sa teach. Nuair a bhí Sean sásta leis na bhróga pelle, hi sé isteach sa siomra sitte. An bhfuil an cluhe gomá ar sé sin. Tá sé go hanmhá ar sa síle. Tá le ama an anois agus níl a cúpla cúlín eatrú. Déach si timpel an siomra. Có bhfuil nóra ar sise. Níl is agam ar sa Sean. Cheap mé go raibh sí iste an seo leatsa. Deir is síle ina seasa. Béidir go bhfuil sí thuas a staid ar sise. Suas an staid le Sean. Chuirde sé na siomraí colata ach ní ra nóra le feiceáil in éon áit a bith. An sin chuála sé foram éigin. Bhí nóra ag caint agus ag gáidí le héanaiste sa siomra fólca. Chuir Sean anún go dtíon Doras ach níor éidir leis é oscailt. Bhí an nachar cásta ag nóra agus bhí si faoi Ghlas isté. Chuí Sean ar shíle. Bhfuil sise ar an Doras agus chuí si an nóra cás an nachar agus tear amach. Beárlam fánacht an se ar sa nóra. Tá mé súgra leis an uisce. Níl cíla bé aici ar sa Sean. Ní fada go méid tuile sa teach. Máró daddy agus máma sin. Leanach a céadéag. Go bhfuil a díaran ar sa síle. Céir de dhéanam muid a n-éan chur. Céan fáin ar thug tú airide sa gistean. Tú féin agus do bhróga fele. Déarm nát nach raibh sí sa gistean ar sa Sean. Ní raibh tú féin ag tuairt airide ag féachaint ar an teilifís. Bhí síle chun rud éigean eile a rá ach stop sí. An teilifís tá plean agam. Chanig mé dráma ar an teilifís cúpla seachtain ó hin faoi phríosúnach a bhí a géalú as an bríosún. Fáin go bhfeicead tú bé nóra siar i gceann cúpla núméad. Síos an staid a lé go tapa, fuair sí leanach as nuachtán agus tárne fada. Bhí nóra ag gol faoi nám seo mar bhí sí ag géara teacht amach agus níor éide lé an nechar a chása. Ná bhí a gola nóra a chuí síle, bé tú slán sábailte ag an maíl, seas siar ón Doras. Leanach a cú déag. Chuir síle síos ar a glúne. Déach sí isteach sa Paul achrach. Bhí an nachar le feiceáil go siléir isteán. Cheana sí leanach go cuaramach isteach faoin Doras. An sin chuir sí an tárne isteach sa Paul achrach. Bhrú sí agus chásí an tárne agus an sin chóla sí forum. Bhí an nechar tar éis titim ar an bápéir iste. Háran síle an bápéir amach, faoin Doras go cuaramach. Bhí an nachar in na lí éir. Níor bhad ada go ran Doras ar oscailt agus nóra bheag siar. Bhí áthas an dán ar an siúr acu. Is má an rudé go bhhacha tú an dráma seo ar an teilifís ar sa Sean le síle. Is má go divin ar sa síle. Inis caitha mé an dara lead an chluiche sin éiceáil agus tuair ar a bhá de nóra anuais seo. Sin é an scéal.